Niki adalah kekasih Allah. Manusia yang paling mulia. Manusia nomor satu di dunia. Laguq lamun wah wayen nggih dipanggil oleh Allah Subhanahu. Karing-karing maraq tiang pelungguh enggak. Karing-karing maraq tiang pelungguh enggak, lamun wah wayen mati doang. Ye ngadun persiap diri untuk menghadapi kematian niki. Singkat cerita, ketika dicabut nyawanya, mau dicabut nyawanya oleh malaikat Izrail, beliau merasakan kesakitan nih gitu. Sakit tercabut nyawa nih. Sakit tercabut nyawa. Sampai Rasulullah niki mengerang, disebutkan ke dalam kitab, ia ngerang, sakit, sakit beliau, si sakit mencabut nyawa niki. Sampai beliau bertanya kepada malaikat Jibril yang ada di samping beliau, "Ya Jibril, beginilah rasanya dicabut nyawa?" "Iya Rasulullah, memang begini rasanya." Akhir mun angkat gading beliau, doa terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma khaffif ala ummati sakaratil maut." Ya Allah, ringankanlah sakarat maut untuk umatku. Ya Allah, beginilah sakitnya dicabut nyawa, atau sakitnya sakaratul maut. Kalau memang begini rasa sakitnya, semua rasa sakit itu tuangkan kepadaku, ya Allah. Ringankan rasa sakit sakaratul maut terhadap umatku. Beliau rela merasakan sakit sakaratul maut demi tiang pelungguh sebagai umatnya. Adit saq ndeq sakit lalo. Ya, mulai ngaji, ibu-ibu, bapak-bapak tiang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratul mukarramin, para alim ulama, guru-guru tiang pelungguh, baik yang masih hidup maupun saq sampun ninggal dunia. Saq masih irup, guru-guru tiang pelungguh niki dawak sami-sami tiang pelungguh mendoakan beliau-beliau niki mudah-mudahan selalu tekican sehat wal afiat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melalui beliau-beliau niki, keberkahan-keberkahan beliaulah, mudah-mudahan kami atau tiang pelungguh sebagai murid-murid guru-guru tiang pelungguh niki mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan keselamatan berkat beliau-beliau niki di dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang tiang hormati sahibul majlis. Napi aran majlis niki? Majlis Ta'lim Ulil Albab. Yang tiang hormati pula Al-Mukarram Al-Ustadz Fajri. Mudah-mudahan tiang pelungguh selalu mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat, sami jamaah yang tiang hormati, yang berkesempatan hadir ke majlis mulia niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh selalu mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ati pikiran tiang pelungguh niki tican istiqomah beribadah ke Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga tiang pelungguh niki mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sebab ridha Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, tiang pelungguh niki dapat masuk ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Puji syukur. Nggak ada kata yang pantas untuk keluar dari lisan tiang pelungguh niki selain daripada ucapan syukur. Tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe-rembe pendait ken bawen dunie niki. Tetep tiang pelungguh sebagai panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki berkewajiban untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. At bahagie, at senyum, at sedih, at nangis, tetep tiang pelungguh niki berkewajiban untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq kisah niki, ibu-ibu. Diriwayatkan araq sopoq ulama saq bepasengan Syekh Ibrahim bin Adham. Beliau niki adalah salah sopoq ulama sufi, ulama karismatik, ulama besar beliau niki. Sai pasengan? Syekh Ibrahim bin Adham. Dzata yaumin dzahaba ila suq. Suatu ketika, sopoq jelo, beliau Syekh Ibrahim bin Adham niki lumbar ojok peken. Lumbar ojok peken. Falamma wasala fis suq, ketika beliau sampai di pasar tersebut, demin sampai beliau ken peken niki, ra'a rajulan mafquda rijlaihi wa yadaihi. Beliau mun sermin araq sopoq dengan mame, nenten araq naen, ampure dawek. Edaq pie naen. Ampure tiang niki dengan lauq jarin base edaq meriaq meriku. Paham pelungguh sami nggih? Jarin dengan niki saq mun sermin siq Syekh Ibrahim bin Adham niki edaq naen. Wa yadaihi, dan edaq ime. Tidak ada kaki dan tidak ada kedua tangan. Wa hala kaunihi umyan. Selain daripada hilang kedua kaki beliau, kedua tangan beliau, keadaan laki-laki tersebut umyan. Ye bute. Masya Allah. Saq pertame, ndeq naraq nae. Saq kedue, ndeq naraq ime. Buq teromboq malik bute. Wa maradal barasi. Selain niki juga beliau dengan mame niki terkena penyakit kulit, penyakit baros. Penyakit baros niki adalah penyakit saq tekene ye putiq maraq, ye putiq laguq jenang beaq niki tie. Nggih, ye belang, nggih, hampure maraq belang niki. Dan beliau menyaksikan itu, Syekh Ibrahim bin Adham mun serminan araq sopoq dengan mame, ndeq naraq kedue kakinya, ndeq araq edaq naen, kedue ndeq naraq ime, bute, kemudian penyakit baros, penyakit kulit. La haula wala quwata illa billahil azim. Mula mun araq dengan liwat ken beliau niki yaq bekayun sedekah. Lamun araq dengan yaq kayun sedekah ken dengan saq sakit niki, berembe tan sedekah? Langsung wada'at ta'ama ala famihi. Langsung mun suapen. Nggih, langsung mun suap. Aran jaq dengan niki ndeq naraq ime, ndeq naraq nae. Langsung suap lamun sedekah beliau. Syekh Ibrahim, napi karan, lamun araq dengan liwat yaq sedekah, langsung suap makanan. Setiap kali tesuap isiq dengan niki tiang langsung mun ucap napi, "Alhamdulillah ala ni'matin kabirah." Alhamdulillah, puji syukur Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ni atas nikmat yang sangat besar ini. Iye base dengan niki, padahal nyeken ndeq araq nae, nyeken ndeq araq ime, bute, penyakit baros, penyakit kulit, kelaguq masih sempat ngucap kalimat syukur. Napi? "Alhamdulillah ala ni'matin kabirah." Alhamdulillah, syukur atas nikmat saq beleq gati niki. Bu, mangkin berembe tiang pelungguh? Alhamdulillah sehat nggih. Selapuq fungsi nggih. Laguq kadang-kadang lamun ndeq araq kandoq meres, kondoq maiq, bapak ampure niki. Uleq-uleq, embe nasiq no? Ape kandoq nan? Daun manis. Ape daun manis ni? Padahal gara-gara daun manis. Daun manis niki maiq. Kelaguq tiang pelungguh niki masih lueq ndeq tao bersyukur ken Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kita perhatikan laki-laki niki dengan niki. Dalam keadaan tidak memiliki kaki, kedua tangan, buta, sakit, tapi masih mengucapkan kalimat syukur. Alhamdulillah ala ni'matin kabirah. Alhamdulillah atas nikmat yang sangat besar. Bu penasaran laloq Syekh Ibrahim bin Adham niki, kembeqn kene terima kasih atas nikmat yang besar, padahal ruen dengan. Akhir mun samperin isiq Syekh Ibrahim bin Adham niki tiang. Yaq ketuan, ape jaq kene nikmat saq beleq menti? Penasaran Syekh Ibrahim bin Adham niki. Akhir demen rapat Syekh Ibrahim bin Adham niki mengucapkan salam. Beliau mengucapkan salam kepada laki-laki niki. "Assalamualaikum warahmatullah." Tejawab isiq dengan niki, napi unin jawab salam? "Waalaikumsalam ya Ibrahim." Padahal ie bute laguq mun taon sai dateng ni. Lah, padahal beliau ni ie bute. Laguq demen tucap salam, "Assalamualaikum warahmatullah," langsung beliau jawab, "Waalaikumsalam ya Ibrahim." Mun sebut langsung aran, padahal beliau ni dalam keadaan buta. Malik sere penasaran Syekh Ibrahim bin Adham niki. "Kaifa araftani wa anta umi?" Bagaimana engkau bisa mengenalku sedangkan engkau dalam keadaan buta? Yoq berembe tam ketaon, padahal pelungguh niki ie bute. Berembe tam taon? Napi jawaban dengan niki? "Wallahi ma jahiltu syai'an mundu araftullah." Demi Allah, kata beliau, tidak ada yang tidak saya ketahui setelah aku mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawaban yang tidak disangka-sangka niki. Napi kenen kenal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndeq cukup kenal sai Tuhan Allah Ta'ala. Ndeq cukup sampai niki. Mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala artinya tiang pelungguh niki sadar napi kewajiban tiang pelungguh terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aturan-aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala harus tiang pelungguh taati. Larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala harus tiang pelungguh jauhi. Jangan sampai diken. Itu namanya mengenal Allah. Sadar akan hak-hak Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh. Ndeq saq nuntut laloq nini enggak tahu nunas-nunasken Deside Allah Subhanahu. Ya Allah, tunas kepeng. Ya Allah, tunas bale. Ya Allah, tunas montor. Kelaguq waktu araq panggilan eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abot bareh juluq aneh. Maki musik sibuk ni. Bareh juluq aneh. Weh, kering seberat do. Kelaguq waktu nuntut Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Giliran tiang pelungguh menunaikan hak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh niki lalai. Maka tiang pelungguh napi harus dikatakan sadar diri. Ya, jawaban dengan niki, "Ma jahiltu syai'an mundu araftullah." Tidak ada yang saya tidak ketahui setelah mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir Syekh Ibrahim bin Adham niki beketuan, betaken tipaq dengan niki. Saya tadi mendengar ucapan pelungguh yang mengatakan, "Alhamdulillah ala nikmatin kabirah." Apa nikmat saq beleq kene niki padahal ala halika? Padahal keadaanmu seperti ini. Apa jaq kene? Jawaban dengan niki, "Nggih, tetun wah selapuq wah tebait isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq araq bedoe, harte ndeq kebedoe, bahkan anggota badan diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mata saya tidak berfungsi, kulit saya sakit, semua diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelaguq araq due perkare mun adeqang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sangat saya syukuri." Mbe niki? Lisanan dzakira wa qalban syakira. Lisanan dzakira, lisan yang selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa qalban syakira, dan hati yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakaq saq meni, dakaq saq meni keadaan kebase. Kelaguq saq due perkare nikilah nikmat yang paling besar yang telah saya terima dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu nikmat lisan saq selalu zikirken Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingetun tiang pelungguh niki lueq-lueq tezikirken Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lumbaran jok bangket, demak awis, demak tambah. Soneq tezikir, bace istighfar, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Bace tasbih, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Nggih, ibu-ibu, nggih? Congok-congok eleq kenjulun bale, ketimbang ndaq ngerumpi-rumpi, nggih. Liwat dengan ni, ruan nerong dengan ni. Liwat dengan malik, tandangan mentiru. Lebih baik napi? Sibukkan diri berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu lueq-lueq tat bersyukur. Inilah perkara yang membuat laki-laki niki dengan niki sangat-sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala meskipun keadaan beliau niki seperti itu. Berembe keadaan baruq? Ndeq naraq naen, ndeq naraq imen, sen bute, sen sakit kulit. Bu tiang pelungguh, alhamdulillah dalam keadaan sehat walafiat. Lueq-lueq tat bersyukur nggih. Alhamdulillah. Berembe tat sadar. Syukur niki pun perlu keikhlasan, ibu-ibu. Sengaq lueq dengan kene, aku jaq bersyukur ke, aku jaq berterima kasih, ke laguq ate ni ngempet. Karena hatilah tempat syukur itu, bukan ucapan. Sengaq dengan niki iniin berogong. Aunin, ke laguq aten kene lain. Maka syukur niki benar-benar ikhlas dari hati. Tetu-tetu tat nerima ketentuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Jelas sampai niki nggih? Alhamdulillah. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan alam Nabi besar kita Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh mendapatkan syafaat Rasulullah. Mudah-mudahan tiang pelungguh mendapat berkesempatan untuk ngiring beliau nanti di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Berkat kecintaan tiang pelungguh kepada Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh termasuk dari golongan yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mar'u ma'a man ahab." Jadi seseorang itu nanti akan berkumpul di hari kiamat dengan orang yang dicintainya. Nggih. Maka tiang pelungguh lamun kayun, pelungguh sami lamun kayun ngiring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tanamkan cinta kepada diri tiang pelungguh niki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At berajah, adeng-adeng. Ndeq niniq pegawean solah niki pak-pak 100% berubah. Ndeq niniq, harus napi proses. Tiang pelungguh lamun tengitung ndeq bau langsung 1000, harus mulai eleq sekeq, due, telu, empat, lime. Jari nebu sampai juk 1000. Ndeq niniq langsung 1000, dawek tunas. Pasti ada prosesnya. Begitu juga dengan tiang pelungguh yang selama ini mungkin tiang pelungguh niki at bedait kance bulan Ramadan. Mudah-mudahan tiang pelungguh tican, nggih, tican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bertemu dengan bulan suci Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Coba mangkin at berdoa sesuai doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir dzunubana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan tiang pelungguh niki tican bedait kance bulan suci Ramadan. Izinan tiang pelungguh isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Yang penting tiang pelungguh niki menggunakan sisa umur tiang pelungguh untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan niki adalah salah satu bentuk syukur tiang pelungguh tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur saq masih tekican umur. Syukur saq masih tekican waktu. Syukur saq masih tekican kesempatan. Laun bu ndeqman sempat taubat ke Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu tebait umur niki. Bu berembe ata ndeqman sempat taubat niki. Maka mumpung tiang pelungguh niki masih tekican kesempatan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita gunakan umur niki untuk beribadah. Mari kita gunakan umur niki untuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq-lueq tat istighfar, lueq-lueq tat nunas ampun ke Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innas sa'adata kullas sa'adah tulul umri fi taatillah." Yang namanya kebahagiaan yang sesungguhnya itu adalah tulul umri fi taatillah, menggunakan umur tiang pelungguh niki untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki adalah kebahagiaan yang sesungguhnya. Kebahagiaan saq tetu-tetu bahagia niki te. Mbe tekena tetu bahagia? Perguna kesempatan saq sampun tekican isiq Deside Allah Ta'ala niki untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siap? Siap, ibu-ibu? Siap, bapak-bapak tiang, nggih? Kelaguq masih bae gaweq dose. Manusia. Tiang pelungguh niki manusia yang tidak akan pernah bisa lepas dari salah dan dosa. Kelaguq setiap kali tiang pelungguh gaweq dose, inget ke Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunas ampun. Lueq-lueq baca istighfar. Napi basen Habib Umar bin Hafiz niki, beliau berkata, bahkan kalau seandainya kalian mengerjakan dosa, satu dosa itu mengulang sehari 100 kali. Ande tiaq ngulang sopoq dose 100 kali sejelo, tapi jangan pernah berputus asa kepada Allah. Jangan pernah berhenti memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakat ngulang dose saq sopoq niki, dose saq sekeq niki, laguq tiang pelungguh ndeq kanggo betelah nunas ampun ke Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kembeq, siapa tahu dari permohonan ampun tiang pelungguh niki araq tetu-tetu ikhlas tiang pelungguh nunas ampun ke Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, gara-gara keikhlasan tiang pelungguh nunas ampun niki teterima penunasan ampun tiang pelungguh niki isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga tiang pelungguh mendapat kampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, berembe-rembe kelueq dose, berembe-rembe kekotor tiang pelungguh, justru dengan saq merase ndeq wah bedose niki ye bahaye. Dengan merase saq paling pacu, dengan merase saq paling ibadah, dengan saq merase paling bersih, niki justru paling bahaye. Lebih bagus, lebih baik orang yang melakukan dosa tetapi merasa hina di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan dosanya dia itu merasa hina, merasa butuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki lebih solah ketimbang pacu mbe ibadah kelaguq itu ngengat dengan ati ahli neraka titir. Naudzubillah, summa naudzubillah. Nggih, ndeq tekanggo ajom nggih. Ndeq tekanggo sombong nggih. Ndeq tekanggo merase paling solah. Ndeq kanggo merase paling pacu. Ndeq kanggo merase paling bersih. Justru saq solah niki berembe merase hine ken arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Merase kotor lueq dose ken arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La tuzakku anfusakum." Janganlah kalian merasa suci. Sengaq kembeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih mengetahui orang-orang yang benar-benar bertakwa. Beliau yang lebih wikan. Sengaq takwa niki adanya di mana? Di hati tiang pelungguh. Nggih. Insyaallah karing seberaq tiang pelungguh bedait kance bulan suci Ramadan, di mana mangkin tiang pelungguh berada di bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban niki tiang termasuk bulan saq kirang tekelupaq isiq umat Islam. Nggih, ye pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Jadi bulan Sya'ban niki termasuk bulan saq girang telalaian, saq girang telupaan isiq umat Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang menjadi pertanyaan, apa jaq keutamaan bulan Sya'ban niki? Apa jaq, napi jaq terjadi ken bulan Sya'ban niki? Jadi disebutkan di dalam kitab niki, kitab niki aran kitab Mada fi Sya'ban. Saq tekarang isiq sai, tekerangan isiq Al-Allamah As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Beliau menulis kitab niki, judulnya Mada fi Sya'ban. Ada apa dengan bulan Sya'ban? Nah, iye mangkin kaji nggih. Nggih, teng kaji bulan niki. Adit saq napi kanan? Adit saq pelungguh sami niki wikan. Ada apa dengan bulan Sya'ban? Apa keutamaannya? Apa yang terjadi? Jadi beliau menulis, Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani niki tentang keutamaan-keutamaan bulan Sya'ban dan apa yang terjadi. Salah satu yang beliau kemukakan di sini adalah tentang tahwilul qiblah. Napi kenen tahwilul qiblah? Perpindahan kiblat. Jadi perpindahan kiblat tiang pelungguh umat Islam niki terjadi pada bulan Sya'ban. Jadi saq ndeqman kiblat tiang pelungguh mangkin Ka'bah di Masjidil Haram niki, di Makkah niki, dulu kiblat umat Islam itu di mana? Baitul Maqdis. Masjidil Aqsa nih teparan mangkin. Yang ada di Palestina yang saat ini sedang digempur oleh negara Israel niki. Buat doa semeton-semeton tiang pelungguh yang ada di Palestina, yang ada di Gaza, mudah-mudahan beliau-beliau niki diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan saq tetican pelihara isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Tican kemenangan isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bayangkan dengan-dengan saq araq leq Palestina, araq leq Gaza niki, ampure jamaah. Alhamdulillah tiang pelungguh lamun ibadah tenang nggih. Allahu Akbar. Baca Al-Quran tenang. Pelungguh sami niki melinggih. Tiang pelungguh niki ngaji maraq niki dalam keadaan tenang, tidak ada gangguan. Laguq lamun semeton-semeton tiang pelungguh niki ibadah pun nggak tenang. Lalang seberaq, duh, lalang seberaq mati, lalang seberaq. La haula wala quwata illa billah. Coba tiang pelungguh bayangin niki tiang. Berembe perasaan semeton-semeton tiang pelungguh niki. Berembe idap. Nggih, berembe idap tiang pelungguh doang nani araq tegerik seberaq doang isiq lindur niki. Ya Allah, isiq takut nggih. Ndeq bani tame balik. Dong mereka niki saudara-saudara tiang pelungguh, ya Allah, udah berapa lama, udah berapa puluhan tahun mereka ketakutan. Yang ngedun tiang pelungguh niki, coba deh, lamun girang-girang mengeluh niki, coba perbaiki ati tiang pelungguh niki. Sing alhamdulillah nikmat saq mut terima siq tiang pelungguh yang berada di Pulau Lombok, negara Indonesia niki adalah nikmat yang sangat luar biasa besarnya. Lueq gati nikmat saq mut terima niki tiang. Nikmat tenang beribadah niki, ndeqn bau tetukur niki tiang. Ndeqn bau tehitung berembe nilai makna nikmat niki tiang. Nggih. Yang ngadun maraq isiq saq baruq, mari kita bersyukur kepada Allah dengan cara pacu-pacu tante ibadah, pacu-pacu tante perguna umur, pacu-pacu tante perguna sise irup niki untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disebutkan ke dalam kitab niki tiang, bahwa kejelasan ke dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, "Wa dzalika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma hajara ilal Madinati wa kana aktsaru ahliha minal yahud." Jadi ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, teperintahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki hijrah dari kota Makkah menuju Madinah, di mana kota Madinah niki aktsaru ahliha minal yahud. Jadi paling lueq penduduk kota Madinah saat itu adalah dari orang-orang Yahudi. Nggih. Selain dari orang-orang Islam yang sudah memeluk agama Islam, jadi paling lueq penduduk Madinah saat niki adalah dengan Yahudi. Fa amarahullahu an yastaqbila Baital Maqdisi. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk ibadah salat menghadap ke Baitul Maqdis. Kemudian, fafarihatil Yahud, atas sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki teperentahan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ibadah menghadap Baitul Maqdis. Dengan-dengan Yahudi niki cemoh. Dengan-dengan Yahudi niki cemoh. Kembeqn dengan Yahudi cemoh? Sengaqn Baitul Maqdis niki ye kiblat dengan Yahudi. Yaitu siapa orang Yahudi niki? Umat Nabi Musa alaihi salam. Ye ngedun tesebutan beliau niki, nggih. Tesebutan faqalatil Yahud innahu yukhalifuna, tsumma innahu yatba'u qiblatana, walaula nahnu lam yadri aina yastaqbal. Ye unin tetoloq niki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiq dengan Yahudi. Napi unin dengan Yahudi niki? Innahu yukhalifuna. Muhammad itu tidak termasuk dari golongan kita. Muhammad itu tidak mengikuti kita. Innahu yatba'u qiblatana. Kelaguq mun turut kiblat ite. Ye unin dengan Yahudi niki. Ye ngedun demin teperentahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siq Deside Allah Ta'ala untuk menghadap kiblat, itu kiblat Baitul Maqdis. Cemoh gati niki dengan Yahudi niki. Nggih, merasa menang. Muhammad itu bukan termasuk kita, menyalahi kita, tetapi dia malah mengikuti kiblat kita. Apa unin endah? Walaula nahnu lam yadri aina yastaqbal. Lamun ndeq araq ite, unin dengan Yahudi niki, ndeq naq ketaon Muhammad tie mbe nandang ibadah. Ie unin dengan Yahudi niki. Lamun ndeq araq ite, unin dengan Yahudi niki, ndeq naq ketaon Muhammad kance dengan Islam, kance pengikut-pengikut entie mbe la, mbe andang naq pade ibadah. Maka akhirnya gara-gara itu, fa inda dzalika kariha an yatawajjaha ila qiblatihim. Ye ngadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sejak itu beliau tidak terlalu suka menghadap kiblat Baitul Maqdis. Ye ngadun beliau itu sering memohon kepada Allah, kerangan nunas ke Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi tunas, penunas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Deside Allah Ta'ala? Penunas adalah berembetan adin saq tepindahan gamaq kiblat niki ke arah kiblat, yaitu Ka'bah di Masjid Al-Haram. Sehingga memang ie harapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yuhibbu qiblata Ibrahim. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki sangat-sangat menginginkan kiblatnya Nabi Ibrahim, yaitu Ka'bah. Ka'bah niki tebangun isiq sai? Isiq Nabi Ibrahim alaihissalam beserta dengan anak beliau Nabi Ismail. Nah, Rasulullah niki sangat-sangat mun kayun, berkeinginan adin saq berkiblat menghadap ke Ka'bah. Akhirnya turunlah perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan Sya'ban niki untuk berpindahnya kiblat dari Baitul Maqdis ke arah Ka'bah yang ada di Masjidil Haram niki. Niki saq pertame, itulah yang terjadi di bulan Sya'ban. Kemudian selanjutnya, minha turfa'ul a'mal. Yang terjadi di bulan Sya'ban niki adalah turfa'u fihil a'mal, diangkatnya amal-amal ibadah tiang pelungguh ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ken bulan Sya'ban niki selapuq pegawean tiang pelungguh, amal-amal tiang pelungguh, baik amal ibadah, amal saq solah maupun amal saq bayoq, saq lenge. Ampure. Amal saq solah, amal saq lenge, amal saq bayoq pada bulan Sya'ban ini diangkat amal tiang pelungguh niki ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selama 1 tahun kemarin niki, Setiap satu kali setahun, amal tiang pelungguh niki telaporan. Ye ngadun bepengandike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau ditanya oleh para sahabat tentang puasa beliau pada bulan Sya'ban. Sengaq engken bulan Sya'ban, beliau niki sering sekali puasa. Kerang gati puasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam engken bulan Sya'ban. Akhirnya ditanya beliau oleh para sahabat. Napi jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jawaban beliau adalah, "Dzalika syahrun yaghfulun nasu anhu." Jarin bulan Sya'ban niki adalah bulan yang sering dilalaikan oleh orang manusia. Girang telupaan bulan Sya'ban niki. Wa huwa baina Rajabin wa Ramadan. Bulan ini berada di antara bulan Rajab dan bulan Ramadan. Di mana bulan Rajab niki kita kenal dengan keutamaan-keutamaan besarnya. Kemudian bulan Ramadan niki kita kenal dengan bulan yang sangat mulia. Diapit oleh dua bulan mulia sehingga lueq dengan ndeq ketaon, ndeq nuwikan napi keutamaan daripada bulan Sya'ban. Sehingga tiang pelungguh sering melalaikan bulan Sya'ban niki. Ye pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa huwa syahrun turfa'u fihil a'mal." Di mana pada bulan Sya'ban ini adalah bulan tempat diangkatnya amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telaporan isiq malaikat niki bahwa si pulan inilah amalnya selama 1 tahun. Pulanah inilah amalnya selama 1 tahun. Punapi pengandikan Rasulullah, "Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana shaim." Maka saya berkeinginan ketika amalku diangkat ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ana shaim. Ya, jawaban Rasulullah, saya dalam keadaan puasa. Sehingga baru para sahabat bertanya tentang puasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sering sekali di bulan Sya'ban. Penasaran para sahabat niki. Akhirnya jawaban Rasulullah maraq niki, Sya'ban niki adalah bulan yang sering dilupakan manusia, telalaian. Padahal pada bulan Sya'ban ini adalah tempat diangkatnya amal ibadah, amal perbuatan manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu mun kayunan isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika amal beliau niki tetangkat ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau dalam keadaan puasa. Napi basen ulama, setiap amal ibadah, nggih, yang dibarengi dengan puasa, maka derajatnya akan bertambah, kebarokahannya akan bertambah. Mangkin tiang pelungguh at gaweq napi pegawean saq solah, nggih, misal lemaq aru, misal ape, at pegaweq ot miaq bale, misalkan, atau pegawean saq solah yang lain, ot lalo ngatung anak ngaji, dan seterusnya. Fa kullu amalin fihi yasum. Setiap amal ibadah yang dibarengi dengan puasa, zadat fihil barakah, maka akan sambil makin tambah barokah. Bu akhir gara-gara leq misal lemaq aru tiang pelungguh miaq, mulai miaq bale, lemaq aru at lalo atung bije jari ngondok, berajah, ngaji dan segala macam, bu tiang pelungguh berniat puasa lemaq aru, ditambah amal ibadah dibarengi dengan puasa, maka ibadah saq mut gaweq niki akan semakin derajatnya tinggi. Derajatnya akan bertambah, barokahnya akan bertambah. Cahayanya kuat. Cahaya Allahnya itu, ada nur di dalamnya itu yang diberikan oleh Allah subhanahu wa taala. Itu kuat sehingga apa, setan itu ketika mendekat dengan Umar terbakar dia. Sehingga iman kuat, ketakwaan kuat. Beda tiang pelungguh tekanu siq kepeng caleg langsung telah. Ampure. Nggih. Nggih. Jarin bulan Sya'ban niki adalah tempat diangkatnya amal. Tempat dilaporkannya amal tiang pelungguh selama 1 tahun. Ya kan? Apakah masih ada tiang pelungguh punya kesempatan untuk menghapus catatan-catatan amal? Ada. Selama masih ada napas yang berhembus di tiang pelungguh niki, ada waktu tiang pelungguh untuk memohon taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Araq waktu. Nggih. Pokok ndeq-ndeq maq bebase, "Aku jauh lueq lalo dose. Kah kesemel taek juk masjid. Engkah semel rapet leq majelis, wah, lueq dose engku ni. Justru lamun te merase lueq dose, dendeq jaoq-jaoq. Justru lamun te merase lueq dose, at sire rapet juk masjid, at sire rapet ken majelis taklim, at sire rapet ken dengan alim. Ini ye uni ni, kembeq ndeq taek side. Agak kesemel. Salaq to ndeq semel. Ampure lamun bait kepeng, nah, itu lain malik. Ndeq semel. Sampai jam pire niki, ampure tu? Sampai jam pire? Oh, masih kena setengah jam. Lawan bu sok tutup ngomeh-ngomeh, bedungan, wah, ngoneh dengan tie, bahasa. Nggih. Kemudian disebutkan ke dalam kitab niki, dari fadail atau keutamaan-keutamaan bulan Sya'ban niki, bulan Sya'ban niki disebut dengan syahrus salati 'alan nabi. Bulan berselawat dan salam terhadap Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan Sya'ban niki terkenal dengan bulannya Nabi. Nggih. Terkenal dengan bulan tempat diperintahkannya untuk lebih diperbanyak membaca salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tesebutan ke dalam kitab niki, "Wa min mazaya syahri Sya'bana annahu syahrul ladzi nazalat fihi ayatus salati wassalami 'alan nabi." Jadi memang salah satu keutamaan dari bulan Sya'ban niki adalah tempat diturunkannya perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa laqatuhu, yaitu yang berada di suratul Ahzab niki. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala. Ayat niki turun ken bulan Sya'ban, di mana lamun perintah-perintah saq lain, perintah salat, perintah puasa, perintah ibadah yang lain, langsung Allah memerintahkan. Kelaguq lamun ibadah salawat dan salam kepada Nabi niki, Deside Allah Subhanahu wa taala mempraktikkan terlebih dahulu. Yang kedua tesebutan, "Innallaha wa malaikatahu." Sesungguhnya Allah beserta malaikat, yusalluna 'alan nabi, berselawat kepada Nabi. Jadi, Allah Ta'ala, para malaikat niki mempraktikkan terlebih dahulu, baru ada perintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslim." Ya, dengan saq beriman, berselawat dan salamlah kalian ke atas Nabi. Ini menunjukkan lamun Deside Allah Subhanahu wa taala, para malaikat Deside Allah Subhanahu wa taala berselawat terlebih dahulu, berarti perintah selawat niki ndeq main-main. Tunas? Nggih? Pade pacu-pacu berselawat, nggih? Dendeq lepas eleq selawat Nabi. Sengaq lamun taq bahas selawat niki ndeq naq cukup waktu sejam 2 jam niki. Laguq mangkin at bahas sekediq tentang selawat niki. Selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki mengandung banyak makna. Di antaranya yaitu selawat mengandung istighfar. Ya. Jadi di sebagian masjid, ampure, di sebagian masjid lamun nyeken khutbah Jumat niki, nggih. Biasen kan khotib bebase ken penutuq neleq khutbah pertame, "Fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim." Kelaguq Bilal saq mu pimpin nemu ape mun bace? Selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nggih. Niki pengadeq-adeq dengan toaq laeq. Niki ye tetajah isiq tuan guru-tuan guru saq laeq niki. Padahal perintah fastaghfiruh, beristighfarlah kalian. Ye kenen niki. Beristighfarlah kalian. kepada Allah. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun. Kelakuq tesambut isiq Bilal niki mimpin. Allahumma salli ala Muhammad. Nggih. Kenapa? Karena salawat itu mengandung istighfar. Sekaligus salawat niki adalah bentuk cinta, ungkapan cinta sayang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus salawat itu juga mengandung istighfar. Mengandung makna ampunan, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiq beleq laloq keutamaan salawat niki, berkata, qala Abul Laitsi. Beliau Al-Allamah Abul Laitsi As-Samarkandi bebase, napi basen beliau? "Lau lam yakun lis-salati 'alan nabiyyi thawabun siwa annahu yarju bidzalika syafa'ah, lakanal wajibu 'alal 'aqili alla yaghfala anha." Ye basen Abul Laitsi As-Samarkandi. Napi kenen, "Lau lam yakun lis-salati 'alan nabiyyi thawabun." Andin berselawat kepada Nabi itu tidak memiliki pahala. Andin naq selawat tipaq Nabi niki ndeqn bedoe pahale. Nggih, ndeqn bedoe pahale. Siwa annahu yarju bidzalika syafa'ata. Cuman dengan saq berselawat kepada Nabi niki enggaq mun harap syafaat Nabi doang. Niki. Ye basen Syekh Abul Laitsi As-Samarkandi. Andin selawat niki ndeqn bedoe pahale. Kelakuq enggaq mun teharep, enggaq mun teharep isiq dengan saq beselawat niki syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam doang. Lakanal wajibu 'alal aqili alla yaghfala anha. Maka wajib hukumnya bagi orang yang berakal untuk tidak lalai dari berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya sekedar mengharapkan syafaat doang. Ndeqne araq padilah-padilah saq lain, ndeqne araq pahale-pahale saq lain saq mut mauq eleq Deside Allah Subhanahu wa Taala, sudah cukup sebagai alasan tiang pelungguh untuk berselawat kepada Nabi, yaitu mengharapkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syafaat niki sangat penting lemaq ke jelo kiamat niki, ibu-ibu. Sengaq tiang pelungguh niki kan dose tanuq lueq. Dose tanuq nambut. Dose tentu begelanyaq. Tiang sendiri ndeq ke yakin kepada diri tiang sendiri niki. Dose teloq lueq, sehingga pertolongan Rasulullah lemaq ke jelo kiamat niki mut butuh. Syafaat Rasulullah niki mut butuh. Nggih, yaq tetolong isiq Nabi. Kayun nem tetolong isiq Nabi? Kerah mandiq kayun. Abang, bapak-bapak tiang, kayun tetolong isiq Nabi. Maka banyaklah bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sengaq niki ungkapan cinta tiang pelungguh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelungguh niki termasuk umat yang sangat-sangat diperhatikan oleh Rasulullah. Sangat tan tekangen tiang pelungguh isiq Nabi. Sangat tan teperhatian tiang pelungguh niki isiq Nabi. Bahkan Rasulullah niki lebih peduli kepada umatnya ketimbang pada diri beliau sendiri. Pada akhir hayat beliau, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikasih tahu, diberitahukan oleh malaikat Jibril. Nggih, malaikat Jibril saat itu bersama dengan malaikat Izrail yang mencabutnya nyawa. Teketok. "Assalamualaikum." Tebuka lawang isiq Sayyidah Fatimah, ternyata ada seorang laki-laki. Niki adalah malaikat Izrail berbentuk seperti manusia. "Siapa engkau? Tidakkah engkau tahu bahwa sesungguhnya Rasulullah sedang sakit?" Geram, ndeq naon, Rasulullah nyeken sungkan, nyeken sakit, lemaq ziarah juluq aneh. Napi jawaban malaikat niki? "Sayalah orang yang menjadikan ibu-ibu para jadi janda. Sayalah orang yang menjadikan para bapak-bapak jadi duda. Sayalah orang yang menjadikan anak-anak jadi yatim piatu. Sayalah orang yang memisahkan dari dua pasangan yang saling mencintai. Sayalah malaikat pencabut nyawa. Saya diperintahkan oleh Allah untuk mencabut nyawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nangis Sayyidah Fatimah. Nangis. Beliau memberitahukan kepada Rasulullah bahwa yang bertamu adalah malaikat Izrail. Napi basen Rasulullah? Suruh dia masuk. Lamun taq inget kejadian niki tiang, ya Allah. Niki adalah kekasih Allah. Manusia yang paling mulia. Manusia nomor satu di dunia. Laguq lamun wah wayen nggih dipanggil oleh Allah Subhanahu. Karing-karing maraq tiang pelungguh enggaq. Karing-karing maraq tiang pelungguh enggaq, lamun wah wayen mati doang. Ye ngadun persiap diri untuk menghadapi kematian niki. Singkat cerita, ketika dicabut nyawanya, mau dicabut nyawanya oleh malaikat Izrail, beliau merasakan kesakitan nih gitu. Sakit tecabut nyawa nih. Sakit tecabut nyawa. Sampai Rasulullah niki mengerang, disebutkan ke dalam kitab, ia ngerang, sakit beliau, si sakit mencabut nyawa niki. Sampai beliau bertanya kepada malaikat Jibril yang ada di samping beliau, "Ya Jibril, beginilah rasanya dicabut nyawa?" "Iya Rasulullah, memang begini rasanya." Akhir mun angkat gading beliau, doa terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma khaffif ala ummati sakaratil maut." Ya Allah, ringankanlah sakarat maut untuk umatku. Ya Allah, beginilah sakitnya dicabut nyawa, atau sakitnya sakaratul maut. Kalau memang begini rasa sakitnya, semua rasa sakit itu tuangkan kepadaku, ya Allah. Ringankan rasa sakit sakaratul maut terhadap umatku. Beliau rela merasakan sakit sakaratul maut demi tiang pelungguh sebagai umatnya. Adit saq ndeq sakit laloq. Ye cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Ye sayangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki tipaq tiang pelungguh sebagai umat. Doa terakhir. Beliau tidak peduli dengan diri beliau sendiri. Beliau lebih peduli dengan umatnya, yaitu tiang pelungguh sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gerah mandiq cintakan Nabi Muhammad. Tanamkan nggih, atau ajah diri cinta kepada Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, bagaimana cara kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Al-Imam Nawawi menyebutkan, "Idza shalla 'alan nabiyyi falyajma' bainas salati wat taslim." Cara berselawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hendaknya membaca salawat sekaligus membaca salam. Berselawat dan salam. Nenten pade beselawat, selawat doang tanpa ada salamnya, atau salam doang tanpa ada selawatnya. Falyajma' bainas salati wat taslim. Ye niki basen Imam Nawawi. Hendaknya kita kumpulkan kalimat salat dan salam. Sengaq perintahkan Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu." Berselawat dan salamlah kalian kepada Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dendeq bebase kene sallallahu alaihi, enggaq doang, ndeq. Sallallahu alaihi wasallam. Adit saq kumpulan kalimat salat dan kalimat salam. Jelas niki? Sengaq kembe araq sopoq kejadian niki ya, tekisahan ke dalam kitab niki. Hakal Imamul Ghazali. Jadi Al-Imam Ghazali niki beliau meriwayatkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin, beliau tentang anil alimi soleh, seorang ulama yang soleh. Ada seorang ulama yang soleh, araq sopoq ulama alim niki ya. Berkata ulama niki, "Kuntu aktubul haditha wa usalli 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam fihi, la usallimu." Jadi basen ulama saq teceritaan isiq Imam Ghazali niki, "Kuntu aktubul haditha." Jadi dulu saya pernah menulis sebuah hadis dalam kitab saya, kata beliau. Menulis hadis dalam kitab saya. Nggih. Beliau menulis hadis di dalam kitab beliau, "Wa usalli 'alan nabi wa la usallim." Saya hanya berselawat, tidak bersalam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Fara'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam." Sehingga kata beliau, ulama niki, ketika malam hari beliau mesare, beliau mesare bukan mesare kena ipin beliau mun sermin Nabiuna Muhammad sallallahu, bedait kanca Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, bebase Nabi Muhammad, bepengandike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tipaq ulama saq nulis hadis berselawat doang kelaguan ndeqn besalam. Napi pengandikan Rasulullah, "Ama antum, ama tatimmus salata ala fi kitab." Tidakkah engkau ingin menyempurnakan selawatmu kepadaku di dalam kitabmu? Ama tatimmus salata alayya fi kitabik? Tidakkah kau ingin menyempurnakan selawatmu di dalam kitab? Ya niki pengandikan Rasulullah. Gara-gara ulama niki menulis kitab, selawatan doang, ndeq barengi dengan salam. Jadi Rasulullah langsung hadir ke mimpin beliau, ipin beliau bertanya, betake. Beliau bertanya kepada ulama tersebut, "Ama antum tutimmus salata alayya fi kitab?" Tidak maukah engkau menyempurnakan salawatmu di dalam kitabmu? Ya niki pertanyaan. Faqultu fama katabtu ba'da dzalika illa sallaitu wa sallamtu. Eleqn kejadian ipi niki. Ya basen ulama niki nggih. Eleqn kejadian ipi niki. Sejak itu saya setiap kali menulis kitab tentang hadis Rasulullah, tentang apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti sallaitu wa sallamtu. Pasti saya berselawat dan bersalam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung tetegur isiq Nabi Muhammad. Yang adun tiang pelungguh mencaret berselawat, tetajah isiq para ulama, fal yajma' bainas salati wat taslim. Kita menggabungkan antara salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi. Bahkan disebutkan lagi, yustahabbu liqari'il hadis. Dianjurkan bagi orang yang membaca hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Idza dzakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika dia menyebut nama Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay yarfa'a sautahu bis salati wassalami alaihi. Jadi lamun araq dengan ngucap atau nyeken baca hadis atau nyeken napi maraq tiang misal mangkin nyeken ngisi sebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falyarfa' sautahu. Maka hendaklah dia mengangkat suaranya. Jadi lamun tiang Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai bentuk kita mungkin cinta, senang berselawat kepada Rasul. Tapi dilarang oleh ulama untuk terlalu tinggi sehingga hilang adabnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, ini misal niki sampai hilang adabnya pun itu juga dilarang. Sesuai, nggih. Dendeq keras laluqn sehingga menunjukkan tiang pelungguh tidak beradab kepada Nabi dan juga tidak terlalu rendah. Agak angkat suara niki. Lamun araq dengan nyebut Nabi atau qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi disunahan niki dianjurkan untuk lebih mengangkat bacaan salawat dan salam pelungguh sami niki ketika Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut pasengan beliau. Baik ketika membaca hadis atau di luar membaca hadis. Yang penting pasengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki tersebut, baik, tiang pelungguh membaca selawat agak diangkat suaranya sebagai bentuk bahwa tiang pelungguh niki senang berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih kan bulan Sya'ban niki. Sehingga Sya'ban niki terkenal dengan cai, dengan Nabi, syahrus salati ala nabi, yaitu bulan dianjurkannya untuk banyak-banyak membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembe sehingga kan bulan Sya'ban niki ia taun teturunan. ayat perintah berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketesebutan niki ken sopoq hadis, wa dzata yaumin, suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yura alaihi surur. Suatu ketika Rasulullah niki lumbar ken para sahabat dan saat itu terlihat wajah beliau niki berseri-seri. Napi kena wikan kena berseri-seri, seneng. Nampak rupa bahagianya Rasulullah ketika menghadap kepada para sahabat. Sahabat penasaran, "Ya Rasulullah, lah kembeq ndaq kemos doang jelo niki?" Nah, nikilah seolah-olah begitu kata sahabat. "Ya Rasulullah, kembeq ndaq kemos doang, kesenang rue?" Niki apa pertanyaan para sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya beliau menjawab, "Innahu atanil malaku." Oh, baruq wah toloq malaikat. Ya, niki pengandikan Rasulullah. Baruq araq sopoq malaikat wah toloq. Qad atanil malak, telah mendatangi seorang, mendatangiku seorang malaikat. Wa qala, "Ya Muhammad, ama yurdika anna rabbuka azza wa jalla yaqulu innahu yusallu alaika, innahu la yusalli alaika ahadun min ummatika illa sallai alaihi asyran." Jadi malaikat niki menghadap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil berkata, "Wahai Muhammad, tidakkah engkau ingin bahwa, tidakkah engkau ridha bahwa ketika Allah Subhanahu wa taala berkata, 'Aku tidak akan berselawat kepada seseorang kecuali ketika seseorang itu berselawat kepadamu, wahai Muhammad, maka aku akan balas 10 kali selawat.'" Niki manik Deside Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan oleh seorang malaikat. Ya ngadun Rasulullah niki secemoh bahagia menghadap bertemu dengan para sahabat dalam keadaan seneng, seneng Rasulullah, berseri-seri wajah Rasulullah. Sengaq kembeq, sengaq nu beliau niki diinformasikan oleh malaikat bahwa lamun umat beliau berselawat tipaq beliau sekali doang, tebalas selawat niki isiq 10 kali selawat. Napi kena Subhanahu wa taala. Ya niki balasan. Lamun wah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahagia gara-gara niki, bu tiang pelungguh gerah tandeq bahagia. Berseri-seri beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki gara-gara mengetahui keutamaan berselawat. Sai-sai saq berselawat tipaq Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekali selawat doang, maka antebalas isiq Deside Allah Subhanahu wa taala niki 10 kali selawat. Sampai kenen selawat Deside Allah taala tipaq tiang pelungguh niki magfirah atau rahmat. Tebalas isiq 10 rahmat Deside Allah Subhanahu wa taala. At sekali baca kena, "Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in." Atau jamak-jamak, "Sallallahu wa sallam alaih." Nah, ndeq bahasa niki, niki wah tebalas isiq Deside Allah Subhanahu wa taala dengan 10 kali salawat atau artinya 10 rahmat Deside Allah Subhanahu. Sopoq atau sekeq rahmat Deside Allah Subhanahu wa taala niki sudah lebih baik daripada dunia dan isinya, apalagi nak 10 rahmat. Aneh ya kemuraq ibadah niki ibu-ibu, lamun terajin. Lamun wikan ilmu nendah. Lamun mandeq ngaji ndeq maq wikan ilmu-ilmu maraq niki. Nggih, ya ngadut bersyukur, nggih. Bersyukur, oh, tepegerak awak tiang pelungguh untuk menuju ke tempat-tempat yang mulia, tempat-tempat yang baik, tempat-tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki adalah bentuk nikmat yang sangat besar. Dendeq maq berprasangka bahwa nikmat niki bentuk kepeng doang. Harta doang, kepeng caleg doang. Nah, itu doang belai. Nggih, berkesempatan hadir ke majelis taklim pun termasuk napi nikmat yang sangat besar. Sengaq kembeq lueq dengan to duah niki mun dengah dengan ngaji, mun taon dengan ngaji ke laguq sediq-kediq-kediq, ndeq napa. Ndeq naraq ten, napi aran, tegerak ati angen niki. Malah banyak orang yang nyinyir, "Ape keran ie mauq?" Ngene. Are, ape keran ie mauq? Sendeq ngaji, kelaguq insyaallah, tiang. Nggih. Artinya begini, tetap tiang pelungguh niki akan mendoakan saudara-saudara tiang pelungguh. Mudah-mudahan sampai mangkin ndeqman tebuka ati ni sida-sida Allah Subhanahu wa Taala untuk beribadah kepada, mudah-mudahan saq tebuka ati, mudah-mudahan saq tican hidayah tiang pelungguh sami selapuq tetican hidayah sida-sida Allah Subhanahu wa Taala. Kelaguq nenten maq merase napi maraq isiq saq baruq niki. Gara-gara pacu ngaji buam pesalaq dengan. Tie ndeq nuah ngaji. Aduh, ndeq maraq niki nggih. Laun buq batal pahale ngaji enten niki. Sengaq prasangka yang buruk, merasa diri lebih baik niki bisa menghilangkan pahala ibadah. Yang kedua, tetep jaga ati. Kalau laguq kirang keceplosan tiang, saq aran manusie, nggih. Kadang-kadang keceplosan, kalau laguq demen teinget, baca istighfar. Astagfirullahalazim, ndeq kanggo, astagfirullah, tunas ampun. Iya, iya, tan manusie, wah. Manusie niki memang ndeq naq bae lepas leq salaq. Ini padahal ndeq sengaje, kelaguq ini saq keceplosan. Tunas? Kerang napa ndeq? Kerang. Kelaguq demen teinget langsung sadar. Astagfirullahalazim, ndeq tekanggo maraq niki. Nggih. Ya niki wah tan. Intinya napi, mari kita belajar menanamkan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa ungkapan seorang ulama niki? Amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa izzi bikum wa rahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam wa rahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam. Niki ungkapan cinta niki. Amutu wa ahya ala hubbikum. Aku hidup dan mati dalam keadaan mencintaimu, wahai Rasulullah. Amutu wa ahya ala hubbikum. Aku hidup dan mati dalam keadaan mencintaimu, wahai Rasulullah. Wa dhulli ladaikum. Aku hina di hadapanmu, ya Rasulullah. Wa dhulli ladaikum. Aku hina di hadapanmu, wahai Rasulullah. Wa izzi bikum. Tetapi ketika aku bisa membersamaimu, aku mulia, ya Rasulullah. Wa rahatu ruhi raja qurbikum. Ketenangan jiwaku, i raja, berharap qurbikum, untuk selalu dekat denganmu, wahai Rasulullah. Wa azmi wa qasdi ilaikum dawam. Niatku, hajatku, keinginanku, tujuanku hanya tertuju kepadamu senantiasa, wahai Rasulullah. Itu seharusnya. Apa alam niki? Bareh tetaturan Ustaz Mukarram niki. Nggih. Coba kalian sekali baca. Amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum Rahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam wa rahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam. Oh iya, siq ngidung-ngidung niki ibu-ibu. Nggih. Nggih, bareh taturan isiq Al-Mukarram, Bu, aneh hobi peteng niki tiang. Masya Allah, wayan magrib niki ampure keng kaget araq bebase lah, kalau lah ngomeh-ngomeh kena tie bas. Nggih. Jari tiang lamun dengah bahase engke araq kene meriaq, meriku, bayoq, memang karena tiang niki dengan lauq. To taoq ke tiang, Gubuk Selawang, Dese Tanaq Awu. Langan jok Pengembur niki. Sandeqman Pengembur niki wah taoq ke tiang. Laguq ampure, lamun Al-Mukarram Tuan Guru Imam Suyadi niki mun kenal ke aran Sofyan, Sofyan Aziz. Laguq lamun leq gubuk tiang niki lamun andai maq beketuan lumbar, mbe taoq balen Sofyan base misal. Ndeq araq dengan taoq. Sai aran Sofyan. Ndeq araq dengan taoq aran Sofyan. Laguq lamun bebase, mbe taoq balen Ajis base menjak. Ah, mute taoq. Napi tiang? Nggih. Nggih, kering sekali buat nutup nggih. Asal nutup lagi. Sami-sami, bareng-bareng nggih. Sai saq hapal buat bareng-bareng. Amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa izzi bikum wa rahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam wa rahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ngiring doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azim sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa faqihna fid din wanfa'na bima 'allamtana ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakkirna ma nasina wa fahhimna ma la nafham wa zidna ilman wa alhiqna bis salihin. Allahumma astur uyuba masyayikhina 'anna wa la tudhhib barakati ulumihim minna. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa amalan salihan maqbula wa rizqan wasi'an halalan wa mubarakan bighairi hisab. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Nggih, jamaah saq bini, sengaq mangkin wah tanggal 15 napi kanan bulan Sya'ban. Sai-sai saq masih berutang puase ndeqman tekadaq. Ha, dendeq lale laloq nggih. Araq masih. Dendeq bae nggih. Sebenar para ulama niki menghukumi makruh lamun araq dengan puase setelah bulan, nah, setelah tanggal 15 Sya'ban niki puase sunnah. Laguq niki tiang kelaguq lamun tekadaq, jeq wajib tetep. Nggih. Atau dengan saq wah biase gaweq puase Senin Kamis niki silaq. Nggih, sampun niki atur tiang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.